akhaletu akucheza ndithu ndi atolankhani amene abwera pa malo pano afunse mafunso osiyanasiyana makamaka okhudza ulendo umene anapita kwa Abuja mdziko la Nigeria. Msonkhano umenewu unali ndithu pamutu otchedwa kukonza tsogolo mogwirizana ndi zosautsa zomwe tadutsamo ngati maiko amu Africa. Ndipo msonkhano umenewu unayamba pa 25 Juni mpaka pa 27 Juni 2025. Ndipo pamene ndulankhula pano president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika ndithu kuno ku nyumba ya ufumu ku Kamuzu Palace, ndipo akhale akuyenda pa chinsalu chija chofira pamodzi ndi mayi wa fuko lino, mayi Monica Chakwera. Ndipo akafika ndithu kuyenda pa chinsalu chofira motsogozedwa ndi mkulu wa asilikali ankhondo General Dr. Paul Valentino Phiri, akhaletu akupita paja pa saluting dais kuti alandire salute ya ulemu. Pano ndikutha kuona ndithu president wa dziko lino komanso Madam Monica Chakwera akugwirana chanza ndi anthu amene abwera ndithu kudzamulandira pa ulendo umene anapita kwa Abuja mdziko la Nigeria. Ndipo pano tsopano akuyenda pa chinsalu cha ulemu chofira kupita ndithu pa saluting dais motsogozedwa ndi mkulu wa asilikali ankhondo General Dr. Paul Valentino Phiri. Ndipo president wa dziko lino akupita ndithu pa saluting dais kuti alandire salute ya ulemu. Guard formed by two Malawi Life Force of the Malawi Space Force is present in open order and ready for inspection, Your Excellency. Major Revocata Charles Parade Commander kupempha president wa dziko lino kuti aendele pelete wa asilikali.
President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamaliza kuyendera perete wa asilikali, ndipo tu parade commander anali Major Revocata Charles, standby panali Major Paul Dunga. Pano tsopano akupita nditu pa saluting guys kuti tsopano landire pamenepo tsopano president wa dziko lino atamaliza ndithu kulandira salute ya ulemu kuchokera kwa asilikali ankhondo a dziko muno. Tsopano akuyenda pa chinsalu chija chofira kuti tsopano patsogolopo akumane ndi atolankhani ayankhe mafunso okhudzana ulendo umene anapita kwa Abuja mdziko la Nigeria. Welcome home, Your Excellency. The media is ready to hear you from you for your trip and whatever you should do. Your Excellency, I am GP Ntumodzi from MPC. Welcome back. I would like to hear your message for Malawians after attending this very important meeting in Nigeria. I believe this was an extremely important meeting for us. Thanks to African Bank and the invitation, as well as the facilitation, I come home truly encouraged that this coming month we can have one of our treasured projects, the Maguero Industrial Park, begin to take off. I'm also happy that we were able to touch base with a number of Nigerian business people who are willing to invest in this country. So in terms of investment, industrialization, and the movement toward our 2063 vision, I believe that we're on the right path. A president autengwa ndotani kwa Malawi mutakhala pa msonkhano umenewu ku Nigeria. Ine ndiyothokoza kwambiri chifukwa cha ulendo umene napita ku Nigeria atathandiza pa African Bank abwezi amene akutithandizira kuti masomphenya athu a 2063 aziyenda ndi mphamvu, chifukwa kuyambira mwezi ubwerawo ndiye kuti malo aja kuti tizichita za mafactory, tizichita zinthu zothandizira ntchito ya Malawi ndi ntchito kuti zimene timapanga zizikhalanso ndi phindu lake konkuno zikuyambika. Nalisokondwa kwambiri chifukwa chokumananso ndi ena amene ndi anthu akuluakulu achuma a business ya ku Nigeria amene aonetsa chidwi kuti akhozanso kuikiza chuma chawo kuno kwathu potithandizira kuti tikhoza kukwaniritsa masomphenya athu. Tereko ndili othokoza kwa basi chifukwa ndiye kuti achinyamata athu, azimayi athu, anthu ankhaninkhani azipeza zochita ndi zintchito kamba kutithandizira kuti masomphenya athu apite mtsogolo. Zikomwambira President. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamaliza kuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu mdziko muno. Ndipo tu wathu wa MBC Chipiriro Ntumodzi
anali nawonso pamenepo kufunsa mafunso president wa dziko lino. Pano tsopano president wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino akuyenda pa chinsalu chija chofira kuti tsopano apite ndithu ku nyumba ya boma kumene ndithu akapume kuchokera ku ulendo umene anapita kwa Abuja m'dziko la Nigeria. Ndipo tu pamene president wa dziko lino komanso madamu Monica Chakwera akumaliza ndithu kuyenda kuchokera pano pa parade ground kupita ndithu ku nyumba ya boma, titero kuti nafeso kulutsa kwathu tisire pomwepa. Ine Khadija Lapkeni malomwe anzanga onse amene timathandizana nawo kugwira ntchito kuno ku Kamuzu Palace ndikuperekeni ku Blantyre ku nyumba zathu zowulutsira mawu kukwacha komanso ku Chichiri. Zikomo. Malamulo a dziko lino amatipatsa mphamvu kusankha atsogoleri.